Mongia kami ardi blog khobja khasuk berem edisi village ni 47 mile amsani monijori yang kamiri yang hodani lukuro kebangkuk no ho khlai sajanai amsayo shal kolokma romui tuini bialok lailai jak kaisa kaisa thayo pipeline ni bising tei rohor jakha phiaba aborok tabu tongui bo kuri bai baksa tabu DWS ni bekhak tei bakma tei bai simino thangai ma tonglai jau DWS ni bekhak tei bakma bo shal thigiri jagya chopping chapang waisa bo mano waisa bo maya obahaino koksil chamung amsani khoroksa bukukjukni koksil chamung shalta tei mankhai shalai shaltam tei manya je tei manmani bo nangma sukmanya abuni bai amsani lukurok tuisani tei sidra nono nungai ma tonglai jau Ma para apa no? Ay para le mon di samne itu pa ya. Satoli. Tamo সমস্যা Muha সমস্যা আইনি muha pamaya ma po so yang no pamaya pamaya tôi pamaya bata pamaya muha pamaya bata to pamaya tôi khấn vô ban bo tôi no bo sa pa yo trek nai bo so tôi kharab dari tôi bu kharab 이강의 솔단이 이거 성사 돌래 그러니 또 있는데 좀 mana tempura bul. boroni tôi no na tumpura bu to chubo pak nai se dekho amsani lukurok ni bekhak tei shanmung kasaka dakti no nungjaknai tui ni bial yakagriwe shalbruno tei manthoriwe toninani ungthu hapang tabuk nai tongnai banta bufuruni bisingo lubajime naharno nungjaknai tei manthori no hapang